tsaug zog li, sab tsis xav mus ua hauj lwm tsis xav nti li thiab. Cas ntshe tau thaub tuaj nrog pw ntawm no, xyoob nplooj xyoob nplooj no, lam cua ntawm no. Koj txiv, koj ua dab tsi na? Koj no koj tsis ua tsi tuaj pw ntawm no lam cua ntawm no. Koj tuaj pw dab tsi ntawm no na koj niam? Los pw tsev no, pw no muaj neeg txhua kev pom txaj muag. Koj txiv, tsis ua cas tuaj pw ntawm no lam cua cua tuaj tsis ces no. Ntawm no txaj muag, los pw tsev xwb. Tsis txaj muag, koj cia li los pw kiag no xwb. Nruab hnub no txaj muag, muaj neeg dhau kev ne. Tig los tom no pw kuv pw mas, tej hu yus tuaj twb kom yus puag teb pw na. Sov sov ne. Kav tsij tig los tom no pw kuv pw. Koj niam, niam txiv tsis nyob tas mas wb zoo pw tiag tiag yom. Saib peb tej qhab tsev no mas yag tiag tiag. Koj niam, koj mas tsw qab tiag tiag. Tsw mas, cas zoo li kuv tshaib plab ne. Koj txiv, twb nyuam qhuav noj tshais tag nrho tuaj pw no ces koj tshaib plab tau cas? Tshais mas noj mas, tab sis kuv mam hais koj mas no xwb mog. Ua yog koj txiv, ib teg tsaus ntuj no mas tsam no nruab hnub nruab nrig no tsam muaj neeg tuaj xauj qhov tsev pom. Ua, tshuav ob leeg nyob xwb na, tsis tas tos tsaus ntuj li os. Niam thiab txiv ob tug tsis nyob ne, ib hnub no wb nyob twb tsis ua dab tsi ces pais kiag, sawv pais kiag. Niam ob tug tsis nyob. Neeg tuaj. Tsis muaj neeg tuaj ka. Sov sov li, pw no xwb. Koj mas sov tiag. Cas no no koj tsis ua lub maib no? Lub no mam li ho ua. Yog wb txhob tuaj pw no ces kuv twb tsis paub lub maib no koj niam ho. Koj tej twb xav tias ntshe koj tsis txawj lawm hos li, ntshe koj txawj kiag tib qho. Luag tej no koj paub tsawg xwb os, paub paub. Cas hnub no twb pom kev no koj mam li ua lub maib no xwb. Ub, koj niam, niam ob niag tsis nyob lawm, nruab hnub no mas wb ob leeg xwb mas kuv thiaj siv lub maib no. Hmo ntuj mas peb coob coob siv tsis tau lub maib no thiab. Koj niam, siv lub maib no mas tsis zoo siv ntau, siv ntau mas ub, kuv mas ntshe tshuav txha xwb. Kuv xav tias ntshe lub maib no yog maib haib tshaj plaws, ua tag mas zoo nyob tshaj plaws, coj mus nkaus nyob saum ntuj ceeb tsheej ntshe tsis tau siv tas li no. Ub, lub no yeej haib kawg ho, tab sis mas siv tsis tau tas li os, siv tas li ces kuv ces tsis zoo nrog koj pw li ho. Li ntawd mas, kawg dhau, wb pw dua hab sab dhau. Pw no, ub, txhob rawm mas, koj niam, kuv tseem tshuav ib lub maib haib tshaj no thiab na. Niam txiv ob niag tsis nyob, rov qab tuaj koj pais kuv qhia koj yog. Tseem tshuav ib lub thiab. Ub, lub ntawd mas tseem haib tshaj no ho, kuv rov qab qhia koj dua. Tuaj. Koj tsis, kuv mob plab dhau. Koj cas siv tau maib no tseem haib tshaj puas tau, kuv mob plab dhau. Kuv pw no koj zawg kuv plab tiag los mob kuv plab no. Yog koj siv tau tej lub maib haib tag npaum no kuv mob kuv plab dhau kuv nti tsis tau li. Mob qhov twg na? Mob qhov no na, mob plab mog na. Nram hav na. No. Nram hav na. Nram hav no. Nram hav hab. No. Nram hav zog thiab nram plab mog na. Plab mog los no. Qhov koj noj mas. Puas tau zoo na? Tau mas. Tau zoo na. Yog zoo ces kuv pab hais dej tuaj koj haus. Li ntawd mas.